Juk'ampi yatiyäwinakampi sarantaskipuniñäni, jichhaxa provincias markanakaru purint'arakiñäni, kunjamatixa jisa provincia Omasuyos, municipio de Chua Cocani markanxa kunjamasa chillqtasikpacha salud, educación, cultura tuqinakanxa uñjt'añäni yatiyäwi. Cocanix khaya amsta, ukha uma jaliski, ukha Cocanista, ukan Cocani utjan sipi nayrasi ukax, ukat Cocani sataxsi. Sutipax kunjamasa? Chua Cocani. Kamsatay? Oh, comunidad Chua Cocani, entero akaxa municipio Chua Cocani apxapta. Chua Cocani marka, aka machaqa municipio utt'ayasiwaywa 80 urunaka sarxkäna agosto phaxsita 2010 marana. T'aqaqtawaywa Achacachi markata kunatix armataw jikxatasipxäna, sasaw arst'awayi Concejo Municipal p'iqinchiri Javier Chana Condori. Wali qhipar satapxayät, porque maynir municipio pertenecipkayät Achacachiruxa, maysarjamawa nukhu nukhupxitän, janiw atención utjkänti. Entonces, ukatpi amuyux aka municipio de Chua Cocanixa yaqhaxpan. Ukat jiwaspachpun apnaqasiñäni, jiwaspach nayrar sartañäni uka amuyux. Chua Cocani jikxataski provincia Omasuyos lago Titicaca quta laqhana, utt'ayatawa 5000 markachirinakampi, 22 comunidades, pusi cantones. Nanakaxa akanxa jakasiptwa aka Chua Cocaninxa, aka municipio Chua Cocaninxa, uywanakampi, yapunakampi, chikatanakax qut sarapxaraki, qutatxa. Chawllis apsunipxaraki, ispinak apsunipxaraki, chikatanakax alay chiqanakan, uywanakampi jakasipxaraki, uwijanaka, qarwanaka, wakanaka, awatipxi ukham. Jichhawa phisqa mara sarxaruski Chua Cocani. Aka wayna municipionxa kunaymana llakinakawa utji, educación, salud, turismo, servicios básicos yaqhanakampi. Autoridades municipales irpirinakaxa sapxiwa, jisk'a wayna municipio ukhamätapatxa, juk'a qullqikiwa aka tuqi gobierno tuqita. 5 millones qullqimpixa janiw jank'aki sartäwi jikxatañjamäkiti sapxiwa. Janiw plantas de tratamiento utjkiti, janirakiw alcantarillados utjkarakiti. No, entonces, wali faltapxit, kullaka. Jak'achasipxarakti embajadanakanus, pero embajadanakan kuns mayisixa proyecto, carpeta, ¿no? Y uka carpetatakix kuns necesita, khitis elaborañapax carpeta, la parte ejecutiva, sino algunas consultoras, pero consultoranakax qullq munaraki, ¿no ve? Pagañachixay. Janit nanakax suficiente qullqini. Ukampirusa wayna municipio Chua Cocani autoridades irpirinakaxa walja amtäwinaka laqanchayaña munapxi nayraru sartañataki. Qutxan jakasinxa potencialidades saraksnaw, walja utji, ¿no? Turismo tuqiru nanakax amtasipki, ¿no? Kunjamatsa jilsnan. Jisk'a municipiokiwa, juk'a qullqimpikirakiw sarnaqasip, ¿no? Entonces potencialidad utjiwa. Uñjtawa mira qullunak, jach'a qullunak, ¿no? Aka pachjiri, kayupananakax jakapta. Un hospital de segundo nivel o de tercer nivel, uk nanakax sector laganarga munapta. Utjapxitam un centro de salud, pero ni tanto suficientekiti, ¿no? Con accidentes kunas pasixa La Paz. Y unidades educativas, mejoramiento de unidades educativas. Por ejemplo, nanakax sedeptan chita, sede somos. Sede somos Chua Cocani, escuela, cualquier escuela que sumagiti. Municipio turístico ecológico ukhama utt'ayaña munapxi. Ukatakixa gobierno municipal Chua Cocani mayt'iwa yanapt'äwi gobierno tuqiru. Juk'a qullqikin utjix. Ukat nanakax mayiptxa, gobierno central, gobiernos departamentales, utjaspan inversionax, turismo tuqits yanapt'apxitaspan. Ukatix utjaspax yanapiwayxa, kunja askispas nanakataki municipio Chua Cocanitaki.